Om Swastiastu. Inggih, nguningayang wastan titiang Kadek Eni Sulistia, saking Program Studi Pendidikan Sastra Agama dan Bahasa Bali semester 5. Sane mangkin jagi maktayang satua sane mamurda I Cupak teken I Grantang. Durus piarsayang. Ada katuturan satua, I Cupak teken I Grantang, manyama ajaka dadua, I Cupak ane kelihan, I Grantang ane cerikan. Goba lan parilaksana kaka adi punika joh pesan matiosan. I Cupak gobane bocok, kumisne jempe, kales, brenges, tur mabok barak kekeh, aleduk. Basang gede, madahar kereng pesan. Nanging jobina teken adinne I Grantang, I Grantang pangadegne lanjar, gobane alep bagus. Asing-asing anake ngantenang makejang ngedotang, kenyem manis tur anteng magarapan. Kacerita sedek dina anu, I Cupak ajak I Grantang matekap di carike. I Grantang matekap nututin sampi, nanging I Cupak jeg setata maplalian dogen gaene. Tusing pesan I Cupak ngrunguang adinne magae. Disubane I Grantang suud matekap, mara I Cupak teka uli maplalianan. Yadiastun keto bikas belene, masih luung penampine I Grantang. I Grantang ngomong munyine alus. "Kemu beli malunan mulih, tiang lakar manjus abedik." I Cupak masaut munyine gangsar. "Nah, lamun keto adi, kola lakar maluan mulih." Disubane joh liwat uli sik I Grantange manjus, ditu lantas I Cupak makipu di endute kanti awakne bek uyak endut. Disubane keto, I Cupak nutugang majalan mulih saha jlempah-jlempoh. Kacerita, ane jani I Cupak suba neked di uang umahne. Ditu laut I Cupak gelur-gelur ngeling. Meme bapane tengkejut ningeh eling panakne tur nyajeg laut nakunin. "Cening, cening Wayan Cupak. Anake buka cening ngudiang cening padidi mulih, buina belolotan. Men adin ceninge I Made Grantang dija?" Disubane keto patakon reramane, laut masaut I Cupak sambilanga ngeling. "Kene bapa lan meme, kola anak uli semengan matekap di carike. I Grantang ento anak maplalian dogen gaene. Buina ia ento ngenemin anak lolo dogen gaene." Mara amonto pasadune I Cupak, bapane suba brangti tekening I Grantang. Suud keto, laut bapane ngerum-rum I Cupak. Nah, mendep dewa mendep. Buin ajahan, lamun teka I Grantang, lakar tigtig bapa, lakar tundung bapa uli jumah. Lega pesan kenehne I Cupak ningeh bapane pedih teken I Grantang. Apang tusing ketara dayane jele, I Cupak pesu ngaba siap lakar mabongbong. Ane jani, kaceritayang I Grantang suba ngamulihang uli genah ipun magarapan. I Grantang majalan jlempah-jlempoh, kabata ban kenyelne kaliwat. Tan kaceritayang malih kawentenan ipun ring margi, kancit sampun neked di uang umahne. Duk punika, sahasa bapane teka nyajag, nyambak tur nigtig. Bapane ngomong bangras, "Mekad cai Grantang, mekad. Nirguna bapa ngelah pianak buka cai. Goba melah, solah jele. Tur tuara cai demen nyemak gae. Men nyak adung goba jak solah caine. Dija cai manah jajan buka keketo, Grantang?" I Grantang ngeling sigsigan, marasa teken dewekne kena pisuna. Ngomong laut I Grantang. Sakewala raosne pegat-pegat duaning sambilanga ngeling. "Nah, Bapa, yen suba keto keneh bapane nundung anake buka tiang, tiang nerima pesan tresnan bapane ento. Dumadak-dumadik, sapatilar tiang uli jumah, Bagia idup bapa miwah belin tiangé, I Cupak." Amonto I Grantang ngomong tekén bapané laut majalan makaad uli jumahné. Lampah laku pajalané I Grantang, tur jlempah-jlempoh kabatek bananang basang seduk. Sakit saja keneh I Grantang ningeh munyin bapané buka kéto. Disubané joh I Grantang liwat, teka lantas I Cupak nakonang adéné. "Mémé, bapa, adén kolané dija?" Masaut laut bapané. "Adén déwané suba tigtig bapa, suba tundung bapa uli jumah. Jani apang tawanga rasan mayusné ento." Mara kéto, pasaut bapané I Cupak ngeling gelur-gelur, I Cupak tur mamunyi, "Ngudiang kétoang adén kolané bapa? Dadi tundung bapa adén kolané? Dija jani alih kola adén kolané? Anak kola, anak kola ané mayus magaé, ngudiang adén kolané tundung bapa?" Ningeh munyin I Cupaké buka kéto, dadi engsek mémé bapané. Marasa tekén déwékné pelih. "Jani kola lakar ngalih adén kolané, lakar abaang kola takilan." Masepan-sepan méméné ngaénang I Cupak takilan. Kacerita, ané jani I Cupak ninggal umah. Ngalahin méméné, mémé bapané lakar ngrereh I Grantang. Gelur-gelur I Cupak ngaukin adéné. "Adi, Adi, Adi Madé Grantang. Né kola teka ngaba takilan, Adi." Cutet satua bakat bana ngetut adéné. Tepukina di tengah alasé. Ditu lantas I Cupak ngeling. Ngidih pelih tekén adéné. Inggih, manut ring satua iwau, iraga ten dados misuna anak lén. Wantah sapunika satua sané prasida aturang titiang, kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi Om.